Państwa serdecznie na 9. Narodowym Czytaniu. Pragnę serdecznie przywitać, miło mi, że jest nasz Pan Wójt Jarosław Tyniec. Witamy Pana Wójta. Równie serdecznie witam księdza Grzegorza Stanickiego. Panią dyrektor Mariolę Początek. Panią dyrektor Barbarzynę Dobrzyńską. Panią przewodniczącą Dobromiłę Szatlewicz. Miło witam uczniów naszych szkół w Łagiewnikach i w Oleśnie. Wszystkich pozostałych Państwa witam również bardzo, bardzo serdecznie. W tym roku czytamy po raz 9, jak już wspomniałam, i czytamy Balladynę. Jesteśmy, myślę, jedynym ośrodkiem kultury w Polsce, który ma zaszczyt gościć autora tej książki, Juliusza Słowackiego. Nazywam się Juliusz Słowacki. Urodziłem się 4 września 1809 roku w Krzemieńcu. Piszę. Jestem poetą. Nazywają mnie wieszczem narodowym. To zaszczytny tytuł. Znaleźć się w tak wyśmienitym towarzystwie jak Mickiewicz, Krasiński. Epoka, w której przyszło mi tworzyć, zwana jest romantyzmem. To czas burz, trudnej sytuacji narodu polskiego, walk narodowo-wyzwoleńczych i niewoli. Ale to również czas mistycyzmu, wspaniałego bogactwa wyobraźni, poetyckich przenośni i źródeł ludowych. Mój dorobek to 13 dramatów, blisko 20 poematów, setki wierszy, listów oraz jedna powieść. Znacie z pewnością Kordiana, Angeli, Mazepę, Beniowskiego czy Sen srebrny Salomei, grób Agamemnona, Smutno mi Boże, Oda do wolności są również przeze mnie stworzone. Rad jestem, iż do ówczesnych czasów potomni sięgają po moje utwory. Cieszę się niezmiernie, że moja Balladyna staje się dziś bohaterką narodowego czytania w mojej umiłowanej ojczyźnie. Swój utwór w 5 aktach napisany mojemu przyjacielowi Zygmuntowi Krasińskiemu na pamiątkę poświęcę. Akt 1, scena 1. Las blisko jeziora Gopła, chata pustelnika, ustrojona kwiatami i bluszczem, Hirkor wchodzi w karaceńskiej zbroi, bogato ubrany, z orlimi skrzydłami. Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak zrozumienie co szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi, miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego i z owąd został przyjacielem gminu. Żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O, Bóg, daj piorun. Nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną, oni klątwy warci. Bogdaj doznali, co pomory i głody. Bogdaj piorunem za poły pożary. Zgodnana, nasza królowa. Śpi jeszcze w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej. Woń taka miła, czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro. Tak, że się całe zwierciadło plami tysiące krążków.
Zanadto, skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrowiska wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotem przysięgi na wierność matce pszczelej odzrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki, już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni na przekór ptasznikowi, już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą, pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo ty też jesteś leniwy, chopliku. W czym? Czy w róży bezcierniowej, czy w kalinie, w czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku, niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci. Może w Magdaleny nitce, co bez wiatru leci płocha. Może w białej margieritce, co piątym listkiem nie kocha. Zabiła młodą pasterkę? W czym się kochasz? Poszlij iskierkę. Przełomkę biednym rybakom zdradliwą. Nagle okropny krzyk. Przełomkę człowieka. Lecz coś niby szklanka. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Czy ją kochasz, mój miły? Z zaborem pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Tak, cofam mnie do tego. Zbierze balladyna. Siostra Aliny, córka wdowy, ale ona złe ma serce. Córki wdowy, rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. Ha. Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego przyprowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serca moje o dwie skały? Ach, czemu oczy pierwszej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone.